Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн юратнӑ тусӗсем. Ҫӗнӗ кун пуҫланӑ ятпа саламлатпӑр сире. Ӑна пирӗнпе пӗрле кӗтсе илме ҫывӑхрах экрансем умне ларма ыйтатпӑр. Паянхи эфира ертсе пыраканӗсем, сире тутлӑ ыйхӑран вӑрантаканӗсем вара эпир пулӑпӑр Георгий Смирнов тата Юлия Адюкова. Георгий сӑнарӗне мӗн тери аван-ха кашни ире, кашни кун илемне телекуракансемпе пӗрле пуҫлама. Ҫапла. Чӑнах та паян Юля ирхине ирех тӑтӑм та хама та урӑхларах туятӑп. Ҫывӑрас та килмест, ҫанталӑкӗ хӑйне евӗр мӗнле илемлӗ тата. Юр кӑпӑшкан илемлӗн ҫӑвать. Кӑна эпӗ те сӑнарӑм-ха, асамлӑхӑм ман шутпа чӑнласах та паян хуҫаланать пек туйӑнать, мӗншӗн тесессӗн шӑпах кивӗ стильпе пӑхсассӑн паян ҫӗнӗ ҫул пуҫланать вӗт. Чӑнах та, паян тепӗр ҫӗнӗ стильпе кивӗ ҫӗнӗ ҫул паян. Раҫҫейре ҫак уява паллӑ тӑвасси 1918 ҫулта Григориан календарӗне, Юлиан календарьне Григориан календарьне улӑштарнӑ хыҫҫӑн пуҫланнӑ. Ман шутпа, уяв ҫумне уяв хушӑнни вӑл питӗ аван-ҫке, мӗншӗн тесессӗн пӗр-пӗрне ӑшӑ сӑмах каласа саламлама пулать тата парне пама пулать ӗнтӗ. Ҫапла, Юля, хам та паҫӑрах тапӑртатсах тӑратӑп. Пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсене ҫак уявпа чунтан-чӗререн кивӗ Ҫӗн ҫул ячӗпе саламлас килет. Сывлӑх, юрату, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр эпир сире. Ҫак ҫутӑ уявра сирӗн пурнӑҫсем, пурнӑҫла ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрттӗр хисеплӗ тусӑмӑрсем. Тата каласа хӑварас килет, йӑлтах пӗтӗмпех пирӗн хамӑр алӑра. Ҫавӑнпа та хӑвӑрӑн пурнӑҫ телейне никӗслекенӗсем эсир, кун пирки те ан манӑр. Пирӗн сӑмахсем ҫумне Валентина Кузнецова юрӑҫ та хутшӑнать. Хӑйӗн илемлӗ юррипе шӑрантарса вӑл сире валли парне Шура юр урамра, юмахри пек тӗнче. Тав тӑватӑп Турра ҫак илем умӗнче. Ҫитрӗ пысӑк уяв, ҫӗнӗ ҫул пуҫланать. Хурӑлах юлтӑр кая, ҫута кун ҫывхарать. Ҫитрӗ пысӑк уяв, ҫӗнӗ ҫул пуҫланать. Хурӑлах юлтӑр кая, ҫута кун ҫывхарать. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурӑланӑ таша тух, Туставанӑ пӗрле чух. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурӑланӑ таша тух, Туставанӑ пӗрле чух. Ҫӑлтӑрсем вӑй выляҫ, куҫ хӗссе пӗр-пӗрне. Уйӑх та саламлать, ырӑ сунӑса тӳперен. Кӗреке туп-тулли, юлташсем, тӑвансем. Ҫунтара чӗре вутти, яла каҫса хӗмленсем. Кӗреке туп-тулли, юлташсем, тӑвансем. Ҫунтара чӗре вутти, яла каҫса хӗмленсем. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурӑлана таша тух, туставана пӗрле чух. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурӑлана таша тух. кашни ҫул. Ан хурлана таша тух, тус-тӑвана пӗрле чух. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, кӗтсе илӗ кашни ҫул. Ан хурлана таша тух, тус-тӑвана пӗрле чух. Хурланма сӑлтавӗ паян та, ыран та, ӗмӗр тӑршшӗнче те ан тумӑтӑрччӗ хисеплӗ телекуракансем. Паллах, ҫак пурнӑҫпа кашни кун сирӗн илемлӗн киленсе, юратса, килӗштерсе пурӑнмашкӑн вӑй-хӑват тапсах тӑтӑр. Пирӗн чӑвашсен, Юля, пӗлетӗн-и, ҫав тери нумай уяв. Вӗсенчен ытларахӑшӗ хӗлле. Кун пирки пӗлетӗп-ха паян, сӑмахран, кивӗ Ҫӗнӗ ҫул. Хама илес пулсассӑн, Георгий, эпӗ ҫак уява анлӑн паллӑ тумастӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл канмалли кун мар тата яла кайма ҫук, атте-аннепе сӗтел тавра пухӑнма ҫук. Анчах та тус-юлташсемпе хӑш чухне хулара ҫапла килте пуҫтарӑнни пулнӑ. Тата пӗлетӗне тутлӑ апат ҫиеттӗмӗрччӗ, сӑмахран, мандарин. Ну вот, Юля, чи, чи кирлине вара эс манса хӑварнӑ. Йӑвача ҫимен-им вара эс ача чухне? Ача чухне анне пӗҫеретчӗ-ха, анчах та хулара халӗ хам йӑвача пӗҫерейместӗп, мӗншӗн тесен ӗҫрен каҫ, каҫ пулсассӑн ҫеҫ таврӑнатӑп, йӑвачине пӗҫерме вӑхӑчӗ кирлӗ. Хам та ҫавах. Ну, паллах, анне йӑвачине эрне вӗҫӗнче кай, яла кайса тутанса килесех килет-ха. Эсир вара, хисеплӗ телекуракансем, кивӗ Ҫӗнӗ ҫула уявлатӑр-и, мӗнлерех кӗтсе илетӗр-ха эсир ӑна? Тата ҫак каҫ умӗн юмӑҫ пӑхатӑр-и, юмӑҫ яратӑр-и? Мӗнлерех йӑла-йӗркесене пӑхӑнатӑр? Кун пирки эсир пӗтӗмпех пирӗн ушкӑна ҫырса пӗлтерме пултаратӑр, аса илтерсе хӑваратпӑр. Эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл ҫӑмӑл интернет-уҫлӑхне кӗмелле, Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне тупмалла. Унта вара паян эпӗ сире валли ҫыру кӑларса хутӑм, пост, ыйтусем. Мӗнех, эпир сирӗн ҫырусене кӗтетпӗр, чи хастаррисене вара парнепе. Парнепе савӑнтарас терӗмӗр. Вӑл ҫапларах хӑйне евӗрлӗ асамлӑ парне. Ҫӑматӑ, унӑн ӑшӗнче вара... Паллах, пӗринче укҫа, тепринче тырӑ. Мӗншӗн тесессӗн укҫа вӑл пуянлӑх, паян укҫа кашни ҫыннах кирлӗ. Ҫак ҫӑматӑна ҫӗнсе илсессӗн эсир кашни ҫулталӑк тӑршшӗпех пуян пулатӑр тата унта теприн ӑшӗнче тырӑ та пул. Вӑл, паллах, илес пулсан сӗтелҫи сирӗн пуян пулмалла. Ҫапла тырӑ вӑл тулӑх пурнӑҫ парнелет. Паллах. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫула ҫак паллӑсемпе кӗтсе илекен ҫыннӑн пурнӑҫӗ ман шутпа аван пуласса шанас килет. Пирӗн тӳпере ҫыру ҫырма сире вӑхӑтне те паратпӑр. Унччен вара паянхи кун мӗнлерех пулӑмсемпе паллӑ пулнине пӗлес килет. Ӑна пирӗн ӗҫтеш Эльзер Александров хатӗрлесе пырать. Апла пулсассӑн кунран-кун рубрикӑна тимлер. Паян пӗтӗм тӗнче кивӗ Ҫӗнӗ ҫула паллӑ тӑвать. Раҫҫейре трубопровод ҫарӗсене йӗркеленӗ кун. 1936 ҫулта Канашри вакунсем юсакан заводӑн пирвайхи пайӗ хута кайнӑ. 1940 ҫулта вара ӑна тӗпӗ-йӗрӗпех йышӑннӑ. 1962 ҫулта Шупашкарта автовокзал уҫнӑ, халӗ вӑл хулаҫум вокзалӗ. 2002 ҫулта Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлчра ҫуралса ӳснӗ Николай Гаврилов летчик-снайпера Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗ сумлӑ ятпа чысланӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнче Аслӑ Пӑла Тимешре социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Георгий Емельянов ҫуралнӑ. Трак енри Ямайкассинче ӑслӑлӑх тата литература редакторӗ, Чӑваш АССРӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Вера Прохорова кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Аслӑ Кӑршкара чӑваш наци ирӗклӗхӗшӗн кӗрешекен юхӑм хастарӗ Тимофей Николаев-Хури ҫут тӗнчене килнӗ. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫула ытларах ҫамрӑксем кӗтеҫҫӗ пуль. Ҫамрӑксем кӑна мар, ҫамрӑк каччӑсемпе хӗрсем. Мӗншӗн тесен Кивӗ Ҫӗнӗ ҫулта ҫамрӑк хӗрсем хӑйсен пулас мӑшӑрӗн ятне, каччисем те ҫавах хӑйсен пулас мӑшӑрӗн ятне пӗлес тесе, тен, кӑҫал качча каять-и е авланать-и, ҫакна пӗлес тесе юмӑҫ янӑ. Эсӗ вара, Георгий, хӑв юмӑҫ ҫырса курнӑ-и? Юмӑҫне, паллах, Юля ярса курман, анчах та пирӗн ялта ҫакӑн пек йӑла-йӗрке пур. Арӑм ыйтасси. Ҫак кивӗ Ҫӗн ҫул каҫхине, паллах, килӗрен каҫхине. Килен-киле шаккаса ҫӳресе ман арӑм мӗн ятлӑ пулать тесе эпир ыйтса ыйтаттӑмӑрччӗ. Вара, Георгий, сана пӗр ят та каламарчӗ. Курмастӑп санӑн пӳрне ҫинче ҫӗрӗ пуррине. Паллах, каланӑ ячӗсем, Юля. Унта ячӗсем питӗ нумай. Ҫакна палӑртса хӑварас килет. Ӗнерхи каҫ эпӗ ҫакӑн пек халь эпир пурте тавракурӑм пирӗн питӗ пысӑк. Кӗсьере телефон пур, Инстаграмра сӑн ӳкерчӗк лартса ман арӑм мӗн ятлӑ пулать-ши терӗм. Паллах, ҫӗркаҫа нумай ят ҫырса килнӗ, анчах та пӗр ят ытларах та питӗ нумай. Вӑл Оля ятлӑ. Чӑнах та шанас килет. Апла пулсассӑн пулас мӑшӑр пурнӑҫа кӗрет пулӗ-ха. Тата эпӗ пӗлетӗн-и мӗн сӑнарӑм, ӗлӗкхи вӑхӑтра ҫамрӑксем ытларах урам тӑрӑх ыйтса ҫӳренӗ пулсассӑн халӗ интернет уҫлӑхӗнче ҫапларах ыйтӑмсем йӗркелеҫҫӗ. Но, Георгий, ман та ыйтса пӗлес килет, манӑн пулас упӑшка мӗн ятлӑ пулать-ши? Сан ҫине пӑхсан, сан ҫине пӑхсан, сан пулас мӑшӑру мана Мӗтри ят питӗ аван пулмалла сан валли. Димитрий, тепӗр майлӑ каласан. Мӗнле пек сана? Ну, пӗлместӗп ӗнтӗ. Эфир хыҫҫӑн ӗҫтешсенчен ыйтса пӗлӗп-ха. Ҫак ыйтӑма малалла тӑсап. Тен, тепӗр темиҫе ҫултан ҫак санӑн эс калани пурнӑҫа кӗни, кӗменни пӗлетпӗр. Паллах. Унччен вара ҫӑлтӑрсен канашӗпе те паллашас килет, тен, вӗсем те мана пӗр-пӗр ят калаҫҫӗ пуль-ха. Апла ҫӑлтӑрсем мӗн калани паллашӑр-ха. Сурӑхсем паянхи кун укҫа-тенкӗ енчен ытлашшипех перекетлӗ пулаҫҫӗ. Анчах та ытлашши хытӑ пулма кирлӗ мар. Хӑвӑра килӗшекен япаласене пӗр хумханмасӑр туянӑр. Вӑкӑрсен вара паян хӑйсен ӗҫӗсене кӑна мар, ҫынсенне те пурнӑҫлас пулать. Компьютер умӗнче ытлашши нумай ан ларӑр, куҫа пӗтерме пултаратӑр. Йӗкӗрешсем паян пӗрре те тӗк лараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн патне паян инҫетри хӑнасем килеҫҫӗ. Вӗсене тутлӑ ҫитерес тесе куна апат пӗҫерсе ирттерес пулать. Раксем паян ӗҫре хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире сывлӑх пирки ытларах шутлама сӗнеҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра нумайрах пулни, ытларах канни сире сывалма пулӑшӗ. Арӑслансем, эсир паян кану кунӗсем илес шухӑшпа вӑранса каятӑр. Канма тӑвансем патне яла ҫитсе килни кӑмӑллӑ пулӗ. Ялти уҫӑ сывлӑшра сирӗн чунри тата шӑм-шакри ывӑну туйӑмӗ часах иртсе кайӗ. Хӗрсем хӑйсен кунне яланах тӗплӗн шутласа хураҫҫӗ. Анчах та паянхи кун эсир шутланӑ евӗр иртмест, шӑпа сирӗн валли парне хатӗрлет. Тарасасем паянхи куна йӑлтах хӑйсене халаллаҫҫӗ. Вӗсем паян косметолог, стилист, парикмахер патне ҫитсе килеҫҫӗ. Тахҫан савнӑ ҫынна тӗл пулсан ҫухалса кайма пултаратӑр. Скорпионсем, паян спортра ытлашши харсӑрланма кирлӗ мар. Сывлӑхӑра пустуях пӗтерме пултаратӑр. Пур япалара та хӑйӗн йӗрки пулмалла, спортра та ҫавӑн пекех. Ухӑҫӑсен пурнӑҫӗ пирки кӗнеке ҫырма пулать. Ҫав тери кӑсӑклӑ вӗсен пурнӑҫӗ. Каҫкӳлӗм юлташсемпе тӗл пулма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ту качакисем, пурин умӗнче те каҫару ыйтса ҫӳреме кирлӗ мар. Эсир пуриншӗн те айӑплӑ мар. Паянхи кун ӗҫре вӑй хума та, савнипе ҫумлӑн пулма та вӑхӑт тупма тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем, паянхи кун тавлашӑва кӗме ан тӑрӑшӑр. Тавлашу начарпа вӗҫленес хӑрушлӑх пур тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Вӗриленсе кайма кирлӗ мар. Калаҫнӑ чухне ытларах кулма тӑрӑшӑр. Пулӑсем паян мӗнле те пулин мероприятире сӑмах тухса калаҫҫӗ. Сирӗн шухӑшӑрсемпе килӗшекенсем чылайӑн пулаҫҫӗ. Савнӑ ҫынпа тавлашма ӑнӑҫсӑр кун. Ҫӑлтӑрсем ҫӗре хӑть мӗн каласан та йӑлтах сиртен хӑвӑртан килет тӑссем. Ҫавӑнпа та йӑлтах пӗтӗмпех хамӑр алӑра иккенне ан манӑр. Ҫӑлтӑрсен канашсене итлӗр те хӑвӑра палӑртса хунӑ ӗҫсене хӑвӑр пекех пурнӑҫласан питӗ аван пулать. Хамӑрӑн тема патне каялла таврӑнар-ха. Эпир паян аса илтеретпӗр хӗллехи, а кивӗ Ҫӗнӗ ҫул пирки тата хӗллехи уявсем пирки калаҫатпӑр. Телекуракансен шухӑш-кӑмӑлне пӗлес тесе пирӗн ӗҫтешсем ыйтӑм та йӗркеленӗччӗ. Халӗ манӑн вӗсене те итлесе пӑхас килет. Паллах, тӑвансене мӗн пур сӗтел ҫинчи техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе хӑналас тет кил хуҫи хӗрарӑмӗ. Сӗтел ҫинчи чи паха ҫимӗҫ вара кивӗ Ҫӗнӗ ҫулта йӑвача. Йӑвачана асаннесем, кукамайсем, аннесем яланах хатӗрленӗ. Эпир те ҫав йӑлана Елчӗк тӑрӑхӗнче тытса пыратпӑр. Йӑвачана тӗрлӗ чустаран хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗпрепе е пылак чустаран. Асанне яланах вара йӑвача ҫине шӑратнӑ выльӑх ҫӑвӗ яратчӗ. Эпӗ кивӗ Ҫӗнӗ ҫула кашни ҫулах паллӑ тӑватӑп. Сӗтеле те эпӗ ҫав тери хатӗрлетӗп. Мӗн кӑна пӗҫерместӗп пулӗ. Унта тутла апат-ҫимӗҫ те, унта улма-ҫырла та, паллах, тутлӑ та пылак торт та. Пурне те, пурне те кивӗ Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Эпӗ Куславкка районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн тӑрӑхра пӗр кивӗ Ҫӗнӗ ҫул йӑли-йӗрки пур. Кашни ҫулах эпир кивӗ Ҫӗнӗ ҫул пашалӑвӗ пӗҫеретпӗр. Кил-йышри кашни ҫын валли ятарлӑ пашалу пӗҫерсе хатӗрлетпӗр. Пашалу ӑшӗнче ӑшне укҫа хуратпӑр. Кама укҫа тухать ҫавна Ҫӗнӗ ҫул телей, ӑнӑҫу, пуянлӑх, сывлӑх илсе килет тесе ӗненнӗ. Ҫак кун вӑл ҫемье кунӗ, яланах ҫемьепе ирттеретпӗр. Урама тухса юрпа вылятпӑр, тӑвайккинчен ярӑнатпӑр. Кун вӗҫленсен вара яланах мунча кӗретпӗр. Уяв ячӗпе! Пирӗн кивӗ Ҫӗнӗ ҫула паллӑ тумалли ятарласа йӑла-йӗркесем ҫук, анчах та ҫемьери манӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмсем пурте ҫак кунсенче ҫуралнӑ. Ӗненӗр, туссем, кӑҫалхи ҫул килес иртнинчен чылай лайӑхрах пуласса шанатӑп. Эпир мӗн пирки шутлатпӑр, ҫав пулать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа лайӑххи пирки шутлӑр, туссем. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, сире пурне те кивӗ Ҫӗнӗ ҫулпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Паллах, сиртен нумайӑшӗ ман пекех ӗнтӗ ҫак уява килте уявлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулти юмахри пек асамлӑх вара пире ҫулталӑк тӑршшӗпех хавхалантартӑр. Сывлӑх, ӑнӑҫу, юрату пултӑр. Кашни ҫемьерех хӑйне евӗрлӗ ирттереҫҫӗ иккен кивӗ Ҫӗнӗ ҫул уявне. Юля, кур-ха кунта пирӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре мӗн чухлӗ ҫыру килсе тулнӑ. Тулли кӑмӑлпах паллаштаратпӑр апла ҫак ҫырусемпе те. Алина Николаева мӗн тери илемлӗ сӑвӑ ҫырса пӗлтернӗ куратӑн-и-ха? Георгий халь ман ҫак сӑвӑпа паллаштарас килет. Сап салам сире, туссем, салам эфир тусӗсем, салам ертсе пыракан, ҫак йӗркене вулакан. Ырӑ йӑла манӑҫмасть, манӑҫсан ырри пулмасть. Паянхи кунсем аван, йӑласемпе пуянран. Ача чухне туссемпе, яшсемпеле, хӗрсемпе ҫветке чупни асӑмрах, савӑннӑ ҫапла варах. Усал-тӗсел пуласран, инкексем ҫухаласран Тунӑ ҫакӑ йӑлана аса илме халь аван. Юмӑҫ пӑхни юратсах каяс тенӗ-ҫке качча. Пуласлӑха ӗненсе кунсерен ҫитнӗ ӳссе. Красноармейски районне ачалӑхӑм утравне савнӑ тӑват пӳрт ятне аса илтӗм сирӗнпе. Эсир пултӑр пирӗнпе. Пурсӑра та уявпа саламлатӑп кӑмӑлтан. Йӑласене манар мар, чӑн чӑвашлӑха упрар тенӗ мӗн тери кӑмӑллӑ. Алина сӑввипе паллашмашкӑн тавтапуҫ ҫапларах илемлӗ йӗркесем ир-ирех пирӗн тӗпеле ҫитерме май тупнӑшӑн. Паллах, Николай Семенов та кунта хӑйӗн ача чухнехи шухӑшне, мӗн пӑтӑрмахне пӑтӑрмах пулса иртнине ҫырса пӗлтернӗ. Ача чухне астӑватӑп, пӗр е ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ пулӗ, Якку Вани патӗнче урам ҫамрӑкӗсем юмӑҫ пӑхма пуҫтарӑнтӑмӑр. Пирӗнтен кӑшт аслӑрах Марина ятлӑ хӗрача ертсе пырать, мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине калать. Лартса тухрӗ те пире пӗр ушкӑна, ҫурта ҫутрӗ, пӳртри ҫутта сӳнтерчӗ. Кашниех алюминик чашӑк валеҫсе пачӗ. Эпӗ мӗнле тӑвап, ҫапла тӑвӑр терӗ. Чашӑк тӗпӗнче пӳрнине ҫавӑрать, темле сӑмахсем калать, халь астумасть тет Николай. Унтан пӗр пит ҫӑмартине сӗрет, унтан теприне. Пире те ҫаплах тума хушать. Пурте пӗр харӑс мӗн вӑл мӗн каланине тӑватпӑр. Кайран пӑх та питсем пирӗн веҫ кӑмрӑк ӑшӗнче хуп-хура ларатпӑр. Шуйттан ҫурисем пек вӑт ҫапла кулӑшла пӑтӑрмах пулнӑччӗ пирӗн тесе ҫырса пӗлтернӗ кунта Николай Семенов. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ ҫапларах асаилӳсемпе паллашмашкӑн Николай тата ҫав тери. Нумай шухӑш ҫырнӑ тата ҫырусемпе пӗрлех сӑн ӳкерчӗксене те вырнаҫтарнӑ видеоролик та вырӑнта. Эсир те хисеплӗ телекуракансем ҫак йӑлтах вулас пулсассӑн, вулас тесессӗн ВКонтакте социаллӑ ушкӑна кӗме пултаратӑр. Малалла кайса манӑн Лена Кириллова ҫырӑвӗпе паллаштарас килет. Ырӑ ир пурне те тет. Лена сана та ырӑ ир сунатпӑр. Пирӗн тӑрӑхра яланах кивӗ Ҫӗнӗ ҫула савӑнсах кӗтсе илнӗ. Хӑйне манерлӗ иртнӗ тесен те юрать. Каҫпа ача-пӑчасемпе, яш-хӗрсемпе палламалла мар тӑхӑнса кашни киле ҫӳренӗ. Пӗр чарӑнми мӗн пиллен тесе каланӑ шакканӑ май. Кил хуҫи уҫсан пӳрте кӗрсе урайне тырӑпа сапса тухнӑ эпир. Вот ҫапларах интереслӗ ҫырса пӗлтернӗ вӑл. Кил хуҫисем вара вӗсене йӑвапа савӑнтарнӑ. Яланах вӑл кашни кун кашни килте йӑва пӗҫернӗ. Кӑҫал шел пулин те мӗн пиллен кӑшал мӗн пиллен тесе ыйтма кӑшӑл чирне пуля пула шартлама сивве пула тӑвасси пулмарӗ тет. Анчах та йӑва пӗҫерме пӗрех манман. Питӗ кӑмӑллӑ. Паллах, тепӗр шухӑшпа та паллаштарсан питӗ аван пулӗ. Сильва Казакова кунта илемлӗ асаилӳ ҫырса пӗлтернӗ пирӗн патне. Ырӑ ир пурне те кивӗ Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе эпир ача чух ҫынсем ӗлӗкхи йӑла-йӗркене ҫирӗп тытса пынӑ ҫав. Сӑмахран, Сурхурирен пуҫласа кӑшарничченех кӳршӗ ачисем пухӑнса килӗрен киле юрӑ-сӑвӑ каласа пӑрҫа сапса ҫӳретчӗҫ. Аттепе анне вӗсене конфет, печени парса хӑналатчӗҫ. Ҫветке тени уйрӑмах асанне кукамай ялӗнче питӗ паллӑччӗ. Ун чух тӗттӗмленсен урама ура ярса пусма та хӑранӑ. Хӗр пулсан, паллах, юмӑҫ яраттӑмӑр. Хальхи вӑхӑтра вара эпӗ хам ҫӳлерех ҫырнӑ Николай Семенов ентеше пулсан та пирӗн тӑрӑхри хӑш-пӗр ялсенче мӗн авалтан пыракан йӑласем манӑҫа тухса пыраҫҫӗ пулмалла, тесе пӗлтернӗ Сильва Казакова. Алина та пирӗн ыйтӑма хутшӑнасшӑн пулнӑ, вӑл та ҫырса пӗлтернӗ-ха. Ырӑ ир, Юля тата Георгий тет сире те ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Алина. Ача чухне яланах ҫак кунсенче каҫхине урамра чупнӑ. Палламалла мар тӑхӑнса килсене кӗрсе васкаса пӑрҫа е тулӑ сапни те пулнӑ. Ман упӑшка мӗн ятлӑ пулать тесе ыйтаттӑмӑр. Хапха урлӑ кӑҫатӑ ывӑтнӑ, пушмаксем ӑшне сухан, ҫӗрӗ, укҫа чиксе мӗн пулассине туртса кӑларнӑ та тата ытти те. Асра юлни вара йӑвачӑ пӗҫерни. Асаннепе анне пире яланах ҫак тапхӑрта йӑвачӑ пӗҫерсе ҫитернӗ. Ҫак йӑлана Елчӗк районӗнче халӗ нумайӑшӗ тытса пырать тет. Паллах, кӑна эпӗ хам та палӑртса калама пултаратӑп. Халь те пирӗн ялта кашни ҫулах ҫакӑн пек пирӗн тӑрӑхра ҫапла калаҫҫӗ, хӑратма тухаҫҫӗ ҫак кивӗ Ҫӗнӗ ҫултан пуҫласа кӑшарнине ҫийиччен. Питӗ аван йӑла-йӗрке ку, Георгий, мана та питӗ килӗшет. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, хастар пулӑр, эсир ҫак парнене, асамлӑ парнене ҫӗнсе илме пултаратӑр пирӗн тӗпеле. ВКонтакте социаллӑ ушкӑна эпир ҫырма пултаратӑр, эпир сирӗн ҫырусене кӗтетпӗр. Халӗ вара пирӗн тӑхтав тумалла. Ун хыҫҫӑн эпир сирӗнпе хамӑр калаҫӑва малаллах тӑсӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Шур мамӑк пек шур юр выртать ҫӗр ҫинче, Шур кӗрӗк тӑхӑнчӗҫ йывӑҫсем хӗлле. Кам-ха калӗ хӗлле-малле уявӗ пур, Эмоци пурнӑҫлаканни. Кам килет хӗлле виҫӗ лаша кӳлесе, Тулли-тулли ун миххи парнесемпе. Кам-ха каля, кам сӑмси чи хӗрли, Пурте харӑс кӑшкӑраҫҫӗ. Ҫут, пин ҫута ҫут пирӗн чӑрӑш ҫинче, Сана кӗтнӗ эпир ҫулталӑкӗпе. Шанса пурнӑҫланасса ӗмӗтсене, Ӗнтӗ тӑрӑш мучи ҫӗн ҫул каҫхине. Чӗн, юмахсенчен тӗрлӗ сӑнарсене, Пӗрле савнар-ха ташӑ ушкӑнӗнче. Кивӗ ҫула пурте калар чипер, Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать кӗртер. Yeah! Yeah! Йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫӗнӗ ҫул ҫитсе килет, Чӑрӑш йӗри-тавра ачапча сикет. Аслисен те парне илес кӑмӑл пур, Йыхӑраҫҫӗ, кӑшкӑраҫҫӗ. Шур сухалне сив ҫил ҫинче вӗҫтерсе, Ҫӗнӗ ҫул илсе килекен ҫӗр ҫине. Кам-ха ташӑ юра юратаканни, Чи ырри те чи хавасли. Ҫут, пиҫута ҫут пирӗн чӑрӑш ҫинче, Сана кӗтнӗ эпир ҫулталӑкӗпе. Шанса пурнӑҫланасса ӗмӗтсене, Ӗнтӗ тӑрӑш мучи ҫӗн ҫул каҫхине. Чӗн, юмахсенчен тӗрлӗ сӑнарсене, Пӗрле савнар-ха ташӑ ушкӑнӗнче. Кивӗ ҫула пурте калар чипер, Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать кӗртер. Ла, ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ҫут, пиҫута ҫут пирӗн чӑрӑш ҫинче, Сана кӗтнӗ эпир ҫулталӑкӗпе. Шанса пурнӑҫланасса ӗмӗтсене, Ӗнтӗ тӑрӑш мучи ҫӗн ҫул каҫхине. Чӗн, юмахсенчен тӗрлӗ сӑнарсене, Пӗрле савнар-ха ташӑ ушкӑнӗнче. Кивӗ ҫула пурте калар чипер, Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать кӗртер. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, чун-чӗрере сунатӑп Шупашкар! Пурте пӗрле! Ла, ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Тепӗр хутчен уяв саламӗ вӗҫтеретпӗр хисеплӗ телекуракансем. Эсир пирӗнпе пӗрлех сенкер экран ҫывӑхӗнчех пултетпӗр. Аса илтеретпӗр, эфирта ир пулсан кӑларӑм. Пирӗн тӗпеле хӑна та килсе ҫитрӗ. Апла пулсан пӗр тӑхтаса тӑмасӑрах сире унпа паллаштаратпӑр. Пирӗн ҫумра ҫав тери пултаруллӑ ҫын ларать. Вӑл Шупашкар районӗнчи Тутаркасси культура ҫурчӗн ертӳҫи Александра Алексеевна Павлова. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр-ха пирӗн эфира? Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнӑ май васкасах килтӗм. Инҫе ҫула кӗскетсе сире курас тесе. Вот. Ытти чухне сирӗн кун мӗнлерех пуҫланать-ха? Паян тата мӗнлерех пуҫланчӗ? Паян ӗнтӗ телекуравҫӑсемпе тӗл пулса хам пурнӑҫ ҫинчен пӑртак каласа парас тесе килтӗм. Чи малтанах пирӗн сиртен ыйтса та пӗлес килет, эсир ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха, хӑш ялта? Эпӗ ҫуралса ӳснӗ Кӗҫӗн Таяпара, Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пысӑк тулли ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑх мӗнлерех иртнӗ-ха сирӗн? Ачалӑхӗ тулли пурнӑҫпа иртнӗ, атте-аннесем пулнӑ, телейлӗ, выляса-кулса, шкулта вӗренсе. Паян эпир ӗнтӗ кивӗ Ҫӗнӗ ҫул пирки калаҫатпӑр, ҫак уяв пирки сӳтсе яватпӑр. Мӗнле калас, Сурхури пирки эсир ҫамрӑк чухне ҫак уявсем мӗнлерех иртнӗ? Ачапча чухне кӑна ӑнланса пӗтерейместӗн-ха. Пӑртак хӗрсем хӗр пулса пыма аслӑ ҫулсене ҫитсессӗн уже вара унта интерессем пуҫланса кӗрсе каҫҫӗ. Пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ хамӑр хӗр юлташсемпеле. Вот кӗсьелеттӗмӗрччӗ. Аннесем яланах тутлӑ апатсем ҫӗрсе хатӗрлетчӗҫ. Айпӗр каҫсерен пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ те юмӑҫсем яраттӑмӑрччӗ. Хамӑрӑн ӗнтӗ каждый хӗрӗн хӑйӗн кӑмӑлланӑ ачасем пур. Вара ятсем ҫырса хураттӑмӑрччӗ те савӑтсем лартса хурса хӑш мӗне яраттӑмӑрччӗ. Йӗппеле ун чухне интересно пулнӑ, пӗтӗм япала пулман. Вара йӗпсем яраттӑмӑрччӗ те, йӗппене выляса кӗрсе кайсассӑн хӑш ят ҫинче чарӑнать пирӗн ман каччӑ ҫав пулать тесен тенесе ҫавӑн пек шанӑҫсем пулнӑ ӗнтӗ, наверное. Эпӗ хама астӑвас пулсассӑн эпир тус-юлташсемпе сирӗн пекех урам тӑрӑх ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫапларах хамӑра темле сӑрлаттӑмӑрччӗ тӗрлӗ тӗслӗ краскӑсемпе те тетпӗр ӗнтӗ. Вара ҫапларах хӑратса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Сирӗнпе хӑтланман-и? Хӑтланнӑ. Тем те хӑтланнӑ. Пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ те каяттӑмӑрччӗ, пӗр киле пырса шаккаттӑмӑрччӗ, тӑхӑнса лараттӑмӑрччӗ, тумтирсене кутӑнла та тӑхӑнтараттӑмӑрччӗ, сӑн-сапатсене те улӑштарса лараттӑмӑрччӗ. Паллаймастчӗҫ пире. Кама тесе вара питсе питри тумсене хыва-хыва паллашасшӑнччӗ эпир тараттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Аха, пырса кӗрсессӗн малтан хапха патне ҫитсессӗн ыйтаттӑмӑрччӗ. Ман каччӑ, ман упӑшка мӗн ятлӑ пулать теттӗмӗрччӗ. Вот ун чухне паттӑр пулнӑ, ҫамрӑкла чухне вӗт вӑл хӑрамастпӑр. Кайран вӑл ӳссе ҫитнӗ май вӑтанчӑклӑхсем пулса каҫҫӗ вара. Тата ыйтса та пӗлес килетчӗ, эп ман упӑшка мӑн ятлӑ пулать тенӗ пурнӑҫа кӗчӗ ҫак ячӗ чӑн пулса килчӗ-и-ха паянхи кунпа калаҫтарас пулсассӑн. Ӑна ӗнтӗ тӗрлӗ чухне тӗрле тухнӑ пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Паянхи кун хам мӑшӑрпа мӑшӑрӑн ячӗ те тухнӑ. Вӑл та пулнӑ. Ана пӗлместӗн тӑк каждый ҫул тӗрлӗрен ят тухсассӑн тухнипеле вӑл чӑнах та кам пулассине ӑна пӗлместӗн вӗт-ха. Вот ман хамӑн упӑшкан ячӗ те тухнӑ хам пурнӑҫра. Апла пуласса шутласа пымалла пулӗ. Пӗр ҫулталӑкра мӗнле положенине ҫырса пымалла, тепӗр ҫулталӑкра тата кашни страницӑна тултарса пымалла, дневник пулать, кайран шутлатпӑр. Пурнӑҫа кӗрет ҫапла, ҫапла. Чӑнах пулчӗ иккен ку тепӗр вара ун чухне вара эпир. Паллах, сире пурнӑҫ шӑпи Елчӗк районӗнчен Шупашкар районне ҫитиччен илсе килнӗ-ха. Тӗлӗнмелле. Паллах, эсир Тутаркассине качча килнӗ пулха, ҫакӑн пирки каласа паратӑр. Тутаркассине качча килмен. Эп хамӑр ялах качча кайнӑ. Аха, ҫамрӑк пулнӑ чухне ялта юлас темен, наверное, эпир. Вот вара кунталла Шупашкар районнелле килтӗмӗр те, вот ҫакӑнта как раз ун чухне ҫӗн совхоз пуҫланса кӗрсе кайнӑ. И вот ман упӑшка водителем ӗҫлеме пуҫларӗ унта. А хамӑн бухгалтер ӗҫӗпе вот 20 ҫул хушши бухгалтером ӗҫлесе пурӑнтӑм малтан. Хам культурӑна кӗрсе каяс тесе шутламан та, вот пурнӑҫ ҫавӑн пек пулса тухрӗ те. И вот халь уже миҫе нумай ҫул хушши, 11 ҫул ытла уже вот культура ҫуртӗнче ӗҫлетӗп ӗнтӗ, пултарулӑх ҫуртӗнче. Культура ҫулӗ ҫине шӑпа мӗнлерех илсе ҫитерчӗ-ха сире? Вот администрацинче специалистом пулса ӗҫленӗ ӗҫлеттӗмччӗ те, как раз пӗр мӗне спецмене должностьне чакараҫҫӗ ӗнтӗ, кӗскетеҫҫӗ. Мӗн тумалла, мӗн тумалла, вот пирӗн глава Елимов Алексей Александрович мана калать, эс пултаратӑн тет. Ну, юрлама юратнӑ, чӑнахтан юрлама юратнӑ. Веҫелый пулнӑ ӗнтӗ ун чухне. И вӑл курнӑ, наверное, пултарулӑхне пултарать пуль тенӗ пуль. Пултараймастӑп тет, вӑл мана калать, пултаратӑн тет. Ага, вот ҫавӑн пек вара ҫапла майпа мана та подводит вас теме, темест, темерӗм ӗнтӗ. И урӑх ӗҫ шырас темен пуль, хамӑр, потому что хамӑр поселокрах. И вот ҫавӑн пек кӗрсе лартӑм, ҫак пултарулӑх ҫурчӗн заведующийӗ пулса кӗрсе лартӑм. Малтан директорччӗ. Халь ӗнтӗ пирӗн тӗп Кукеҫ пӗр директор. А эпир халь пурте заведующисем. Пултарулӑх ҫуртӗнче эсир миҫе ҫул ӗҫлетӗр-ха? Миҫе ҫул вӑй хуратӑр? Вунӑ ҫул ытла уже, 11 ҫул уже. Пулать скоро. Сисӗнмесӗрех иртсе Иртсе карӗ туймарӑм та, сисмерӗм те. Каждый ир пулать та каҫ пулать, ир пулать та каҫ пулать. Эсир ҫав тери пултаруллӑ ҫын. Сирӗн ҫинче куратпӑр-ха эпир илемлӗ чӑваш кӗпи тата илемлӗ чӑваш капӑрлӑхӗсем, ҫи-пуҫӗ. Ҫаксене кам ӑсталанӑ-ха тенисӗр хӑвӑрах? Хам ҫинчи кӗпи ӗнтӗ вӑл пире эпир унпа ташлатпӑр та юрлатпӑр та, потому что мӗншӗн тесен пире костюмсем нумай кирлӗ. Сцена ҫинче пӗр тумпа кӑна ташлама та, юрлама та тухсассӑн вӑл илемлӗ япала пулмасть. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ-тӗрлӗ костюмсем, нумай пирӗн костюмсем. Нумайӑшне хамӑр ӗҫлетпӗр эпир. Вот ку ӗнтӗ паха тӗрӗре тутӑ ӗҫлеттернӗскер. Мӑй ҫинчи куна пирӗн пултарулӑх ҫуртӗнче нумай кружоксем пур. Вот, унта пирӗн юрӑ ушкӑнӗсем, юрӑ кружокӗ те пур, ташӑ ушкӑнӗсем те нумай, пултарулӑх ал ӗҫчен, ал ӗҫ кружокӗсем нумай, апат-ҫимӗҫ кружокӗсем нумай кружоксем. Вот, вара пӗр кружокӗнче пирӗн ал ӗҫ пултарулӑхӗнче пирӗн питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм пур. Вот вӑл пире тем тума та вӗрентет. Вот ҫак мӑй ҫинчи, пуҫ ҫинчисене вӑл веҫех хӑй тунӑ. Ага, вӑл пирӗн Петрушкина Любовь Пантелеевна. Туш нумайранпа ман патра ӗҫлерӗ, ӗҫлерӗ. Халь те пенсинче ҫавах пӗрмаях пырса пулӑшса кружокра ӗҫлесе ҫынсене вӗрентет. Вот. Тӗлӗнмелле, питӗ кӑмӑллӑ. Ташӑ кружокӗсем вӗсем ачасем валли пуль-ха ӗнтӗ. Пирӗн тӑватӑ ташӑ кружокӗ тӑватӑ поколенинчен тӑрать тесе каласан тӗрӗс пулать. Унта пирӗн малтан пиллӗкпе саккӑр ҫулхисем, унтан саккӑртан вунтӑваттӑ ҫулхисем, теприсем вӑтам ҫулхисем хӗрарӑмсем, ачаллӑ виҫшер ачаллӑ хӗрарӑмсем. Тепӗр самый пысӑк ушкӑн вӑл пирӗн 60 ҫултан иртнисен ушкӑнӗ тепӗр. Унта пирӗн 12 хӗрарӑм. Питӗ пултаруллӑ хӗрарӑмсем. Ну, вулӑшкӑна пирене туса ячӗ балетмейстер Белова Лариса Петровна. Питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм, пысӑк пӗлӳллӗ хӗрарӑм. Вот ҫавӑн чухлӗ ушкӑна тытса пымашкӑн ун ушкӑнӗнче пурӗ 45 ҫын пирӗн. Ачи-пӑчисене шутласассӑн ҫӑмӑл япала мар. Ачисене вӗрентмелле, пире тата ваттисене вӗрентмелле. Хам та ташлатӑп вӗт. Хам та ташлатӑп. Вот 12 хӗрарӑм хушшинче хам та пур. Пирӗн унта ӗнтӗ пурте ҫавӑн пек начарккаскерсем кӑна мар, ҫавӑн пек тулӑри хӗрарӑмсем те пур. Вот мӗн чухлӗ конкурссене питӗ нумай хутшӑнатпӑр. Пирӗн международный конкурссем, всероссийский конкурссем, республиканский конкурссем, районный конкурссенче мӗн пуринче хутшӑнма тӑрӑшатпӑр эпир. И пӗтӗм мухтанса каламалла мар, пӗтӗм ҫӗрте ҫак, ну, вот аслӑ ушкӑна калап сӑмахран. Пӗчӗккисем пирки сӑмах ҫук, вӗсем ахаль те пултаруллӑ. Ҫак аслӑ ушкӑнсем шӑм-шаксем хытаҫ вӗт-ха. Апла пулин те пӗтӗм конкурссенче лауреат первой степень илсе пурӑнатпӑр. Питӗ маттур. Чӑнахах та маттур. Эсир тӑрӑшакан культура ҫуртӗнче чӑваш йӑли-йӗркисене упраса пыратӑр-и-ха эсир? Ҫак кивӗ ҫӗнӗ ҫула мӗнлерех кӗтсе илетӗр? Тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшатпӑр эпир кашни праҫниках чӑвашсенне те, вырӑссенне те тенӗ пек ӗнтӗ каждый праҫниках туса ирттерме тӑрӑшатпӑр. Пӗлтӗрхи ҫул йывӑр пулнипеле пирӗн ытларах онлайн туса пытӑмӑр. А онлайн вӑл тоже нимсӗр пулмасть вӗт-ха. Малтан ҫын пуҫтарса кӑтартаймастӑн, концертсем тӑваймастпӑр. Ҫавӑнпа та веҫ видеосем снимать туса, тӑватпӑр та туса ҫавӑн пек онлайн-концертсем лартаттӑмӑрччӗ каждый праҫниксем валли. Вот чӑваш йӑли-йӗрки халь пирӗн вот пӗлтӗр ҫапла пулчӗ, йывӑр ҫул пулчӗ. Кӑҫал вот пуҫланчӗ пирӗн Ҫӗн ҫул хыҫҫӑнхи праҫник вӑл Сурхури. Питӗ интереслӗ ирттертӗмӗр эпир ӑна. Ман ӗҫлекен ҫын нумай мар хам ман пултарулӑх ҫуртӗнче. Эпир ҫав вӑхӑт эпир пиллӗкӗн кӑна ӗҫлетпӗр тӗрӗссипе. Эпӗ заведующий та, руководитель, художественный руководитель, вот ҫак балетмейстер пирӗн ташӑпа ертсе пыраканни, звукорежиссерпала аккомпаниатор. Вот ҫакӑ пирӗн пултарулӑх ҫурчӗ питӗ пысӑк, питӗ пысӑк. Вара это, вот кӑҫал Сурхурине кӗтсе илес-ха тесе вот видеосем снимать турӑмӑр, презентацисем те турӑмӑр. Ӑна эпир уже лартса патӑмӑр, хамӑр район конкурссене лартса патӑмӑр ӗнтӗ. Халь пока результатсем паллах мар-ха, вӑл каярахпа паллӑ пулать. Мӗне пуҫтарӑнтӑмӑр пурте. Ҫӗнӗ темле тумсем те тӑхӑнтӑмӑр. Йӑла-йӗркене те ҫӑкӑрпа тӑварпах тусах веҫ ҫаврӑнса ирттертӗмӗр. Кайран мӗн пурне клубра хамӑр пултарулӑх ҫуртӗнче ирттерме юрамасть. Нумай, нумай ҫакна Сурхурипе ҫыхӑннӑ мероприятисене ирттертӗмӗр, урамсен, урамра ирттертӗмӗр. Кӑҫал ачасене пирӗн елка йӗри-тавра шала кӗртме ытлашши нумай ача юрамасть. Елкӑна пурте пырасшӑн. Поселокӗ пирӗн питӗ пысӑк, Ҫӗнӗ Тутаркасси ялӗ поселокӗ. Унтан хӑш ачине ан пыр тесе калаймастӑн вӗт-ха. Паллах. Вара мӗн тумалла? Вот пирӗн мӗн пур хоккейный площадка тес пӗччен ӑна. Вот ҫавӑнта конькисемпеле каларӑмӑр та конькисемпе пырӑр-ха тесе Дед Морозпа Снегурочкӑна илсе кайса ҫавӑнта мероприятисем ирттерсе, вӑйӑсем ирттерсе вӗсене вара парнесем, пылак парнесем патӑмӑр ачапчисене. Кайран вара ҫунашка вӗсемпеле горкӑсем тӑрӑх ярӑнма питӗ хытӑ горкӑсем тӑрӑх ярӑнтарма илсе кайнӑ. В общем, унта пирӗн руководительсем пур, родительсем питӗ ҫамрӑк пултаруллӑ родительсем пур. Вӗсем хавхалансах пыраҫҫӗ, ачасене ертсе пыраҫҫӗ. Ну, мӗнле калас, питӗ ушкӑнпа тӗплӗн ӗҫлетпӗр тес пек ӗнтӗ. Сплоченно работаем, тес пек. Питӗ пӗр-пӗринпе лайӑх ҫыхӑнса эсир, пӗр-пӗрне ӑнланса эсир питӗ ҫавӑн пек лайӑх ӗҫлесе пырса. Ӑнланмасан пурнӑҫ та пулмасть, мероприяти те пулмасть, ӗҫ те пулмасть. Ҫавна калап, эпир пиллӗкӗн анчах ӗҫлетпӗр. Пултарулӑх ҫурчӗ питӗ пысӑкка, кружокӗсем питӗ нумайӑн. Вот вара унта эпир пайласа тӑмастпӑр. Ман ӗҫ мар ку тесе. Вот балетмейстерах вӑл пирӗн. Вӑл ташлама та вӗрентет. Вӑл ҫав вӑхӑтрах видео та снимать тӑвать. Вӑл ҫавӑнтах презентацисем те тӑватпӑр. Новостисене те лартмалла пирӗн. Ку ман ӗҫ мар, ку ман ӗҫ мар тесе лармастпӑр. Пайламастпӑр ӗҫсене эпир. Пӗр-пӗрне пулӑшсах тӑратпӑр ҫавӑн пек. Чи кирли пӗр-пӗрне ӑнланма пӗлни е килӗшет пӗр-сирӗнпе. Пирӗн шутпа, сирӗн культура ҫуртне уявсенче ҫеҫ мар, ытти кунта халӑх йышлӑ килет пулӗ-ха унта. Пӗр-пӗринпе калаҫма е алӑ ӗҫӗ тума. Каҫхине ӗнтӗ ытларах. Пуҫтарӑнатпӑр, пуҫтарӑнаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ. Каждый, каждый кружокӑн хӑйӗн кунӗсем пур, хӑйӗн вӑхӑчӗсем пур. Мӗншӗн тесен пӗр вӑхӑтра мӗн пурне тӑваймастӑн. Ун пек кабинетсем нумаях мар. Вот, ал ӗҫ тумашкӑн пӗр кун пыраҫҫӗ, пӗр вӑхӑтра пыраҫҫӗ. Ачӑпчӑсемпе лармашкӑн тепӗр вӑхӑтра ларатпӑр. Ташланӑ ушкӑнсем тӑваттӑ пур тесессӗн те вӗсемпе пӗр вӑхӑтрах тӑваймастӑн. Ҫавӑнпа та пӗринсем иккӗре, теприсем тӑваттӑра, теприсем улттӑра. В общем, ҫавӑн пек. Аслӑраххисене пӗр каҫалапа пуҫтаратпӑр, ачапчасене кӑнтӑрларахпа пуҫтарма шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн, уроксем хыҫҫӑн ҫавӑн пек. В общем, расписанипе пурте ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Сирӗн ҫемьере кивӗ Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илес мӗнле те пулсан йӑла-йӗрке упранса юлнӑ-и-ха? Тен, эсир апат пӗҫеретӗр, тен, кӗрекене пуҫтарӑнатӑр? Йӑвача та пӗҫеретӗр-ха. Ӑна пире атте-аннесем вӗрентсе хӑварнӑ. Эпир ачапча чухне пирӗн аннесем вӗсем яланах каларӑм-ҫке, сӗтел хатӗрлетчӗҫ. А вӑл пӗрремӗш блюдо яланах лартса хунӑ вӗсем йӑва лартатчӗ анне пирӗн. Кукӑльне пӗҫернӗ, апачӗсем килсе пӗҫернӗ ӗнтӗ. Вот вара ун хыҫҫӑн пӗр кун та качча кайнӑ пулсассӑн та пӗр кун та пулман манӑн хамӑнах. Ҫав кун чуста хурса йӑва туманни пулман пӗрре те. Каждый ҫул килте даже ҫав вот ачасем аякра пулнипеле вот пыраймарӗҫ, килеймарӗҫ. Упӑшкапа иксӗмӗр кӑна пулсассӑн та сӗтел ҫине веҫ тултарса лартса хутӑмӑр. Малтан йӑвине лартса хутӑмӑр, кукӑльне те пӗҫернӗ, тутлӑ апатсем те пӗҫернӗ. Каҫалапа хӑнасем килеҫҫӗ. Ҫамрӑксем вара ҫак йӑла-йӗркесене пӗлеҫҫӗ-и, мӗнле шухӑшлатӑр-ха эсир вӗсем ҫак йӑла-йӗркесене аталантарса пыраҫҫӗ-и? Аякран пӑхап та хальхи ҫамрӑксем ытлашши интересленмест пек туйӑнать мана. Ялтисем, может, интересленеҫҫӗ пуль. Халь яла ведь ытлашши ҫӳреместпӗр, но хӑнана анчах кайса килетпӗр. Кунти пирӗн вот хула ҫывӑхӗнчисене эп каласшӑн мар, что хӑш та пӗр ҫемьере пурах пуль, но эп мӗн чухлӗ куратӑп, ҫавӑн пек интерес ҫук пек туйӑнать. Ачасен хальхи саманари ачасен урӑх интерессем пек туйӑнать мана. Вот хам курнӑ тӑрӑх. Ну, хӑш та пӗр ҫемьере пурах пуль, потому что чӑваш йӗркине пӑрахас мар тетпӗр. Хам вот ҫавӑнпа калап-ҫке-ха, каждый, каждый ҫулах, ну, кӑҫал кӑна ачасем килеймарӗҫ, атта ытти чухне мӑнучкӑсем килеҫҫӗ, ачасем яланах хам ҫумра. Кӑҫал калап урӑх ҫӗрелле каймалла пулчӗ те вӗсене килеймарӗҫ. Кӑтартап ӗнтӗ, каласа, каласа парап вӗсене. Манмалла мар, каждый вот, каждый праздникрах ман пире анне мӗнле калатчӗ, хамӑр ҫуралнӑ кунсенче те мӗнсене ангелсене ҫилентермелле мар тесессӗн чуста шӑрши кӑлармалла тетчӗ. А вот ҫав япалана паянхи кунта тытса пыратӑп. Ачисем хам ҫумра пулмасассӑн та ман хӗр ҫуралнӑ. Хӗр ҫуралнӑ хоть вӑл хӑйӗн квартиринче ӗҫ хатӗрлет. А эп обязательно чустапала кукӑль пӗҫеретӗп или хуплу пӗҫерсе илсе каятӑп ҫавӑн пек. Яланах чуста шӑрши кӑлармалла. Кӑлармалла тесе шутлатӑп хам. Ҫавӑн пек туса пыратӑп хам, хам паянхи кун. Йӑла-йӗркесене эсир манмастӑр ҫак атте-анне каласа хӑварнине палӑртмалла та, тен, хӑвӑр ачӑрсене те ҫакна вӗрентсех пыратӑр эсир? Вӗсем ачисем, ачисем пӗҫереҫҫӗ ӗнтӗ, тӑваҫҫӗ вӗсем. Ну, вот калап-ха, вӗсем ялта эпир все равно интер... Эпир нумай ачаллӑ ҫемьере ӳснӗ. Пирӗн ҫавӑнпа интерес те пулнӑ, наверное. Халь ведь ҫемьере нумайшар ачасен вӗсем сахал. Вӗсем пӗрре-иккӗ. Пӗри унталла чупать, тепри кунталла чупать. Арҫынсене вӗсем ытлашши интереслах мар. Хӗрсем тӑрӑшаҫҫӗ ӗнтӗ. Ман хӗрачи хамӑн та каждый праздникрах ҫавӑн пек пӗҫерсе мӗн тума тӑрӑшать вӑл тоже. Кукӑльсем шӑрши кӑларма, ну хамах каласа тӑратӑп, ангелсене ҫилентермелле мар тесе. Питӗ ырӑ шухӑш ку. Мӗнле шутлатӑр, ҫак йӑла-йӗркесене упраса хӑварас тесен мӗн тумалла-ха, мӗнлерех ӗҫсем ирттермелле? Халь ӗнтӗ эпир пирӗн ҫулхисем уже пӗлетпӗр. Ачасене вӗрентсе хӑварас тесессӗн пӑрмах вӗсене пирӗн пуҫтарса каласа тӑмалла. Эпир хотя хамӑр кружокри ачасене вӗрентетпӗр-ха ӗнтӗ, но кружока ведь каларӑм-ҫке-ха, пӗтӗм поселок ачи ҫӳремеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та амӑшсем кураҫҫӗ, вӗсене калаҫатпӑр вӗсемпе. Каларӑм-ҫке-ха, пирӗн вкусняшка текен кружок та пур. Вот ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн чухне ҫавӑн пек шӑршсем кӑлармалла, ан тесе ҫӗнтермелле мар тесе хамах нумай калатӑп. Хамах нумай калатӑп. Но калап унта ман пӗтӗмпех аслӑ хӗрарӑмсем. Утмӑлтан иртнӗ, 65, 68-сем те пур. Ташлакансене калатӑп. Вот вӗсем вӗрентетпӗр, калаҫатпӑр, ҫамрӑксемпе пуҫтарӑнатпӑр. Ыйтса пӗлес сирӗн ҫак клубра фольклор ушкӑнӗ, ҫакӑн пек юрлакансен ушкӑнӗ те пур пуль ӗнтӗ? Фольклор тесе каламастӑп, потому что пирӗн аха, пирӗн юрӑ ушкӑнӗ пур, пур Ҫавал ятлӑ вӑл пирӗн. Аха, а так мӗне фольклор темест эпӗ ӑна. Фольклор пулас пулсассӑн ӑна ун фольклорӗ унӑн йӑла-йӗркисем питӗ нумай. Унта тӗрӗс мар тума юрамасть. Унта ну, фольклор вӑл именно ҫав унта вӗт-ха анатрисен хӑйсен йӗрки, кунтисен ҫӳлтисен хӑйсен йӗркисем пур. Ӑна пурне те пӗлмешкӗн питӗ нумай ӑна мӗнле калас, пирӗн Кӑтӑркассинче хамӑр Атлашево мӗне поселенинче Кӑтӑркассинче Михайлова Надежда Николаевна ӗҫлет. Вӑл нумай ҫул, вӑл 40 ҫул ытла уже ҫак вӑл ун фольклор ушкӑнӗсем ушкӑнӗ. Вӑл пӗтӗм йӑла-йӗркене пӗлет. Вот ун сурхури, качча каймалли йӗркесем, салтак ӑсатмаллисем, вот, ну, вӑл питӗ тӗрӗс туса пырать яланах ӑна вот, вӑл нумай ҫӗре ӑна, конечно, пӗтӗм ҫӗре чӗнеҫҫӗ. Хӑнасен кӗтсе илмелли йӗркесем унта кӗтсе илсе ҫӑкӑрпа тухни пек кӑна мар ведь, сӑмахсене те тӗрӗс калама пӗлмелле. Ҫавӑнпа та пирӗн мӗне вокальный ансамбль анчах тепри пӗр хамӑрӑн ҫавал ушкӑна. Фольклор мар вӑл пирӗн. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗн культура ҫурчӗнче тата чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ мӗнлерех йӑла-йӗркесем упранса юлнӑ-ха тата эсир вӗсене мӗнлерех аталантарса пыратӑр? Каларӑм-ҫке-ха, пирӗн пултарулӑх ҫурчӗ пысӑк пулнипеле пирӗн патра, пирӗн пултарулӑх ҫуртӗнче нумай, нумай мероприятисем ирттереҫҫӗ. Хамӑрӑннисем кӑна мар. Пирӗн пата районный мероприятисем те нумай иртеҫ пирӗн патра. Пирӗн клуб пысӑк, потому что вӑл фойесем те питӗ пысӑккӑ пирӗн. Хӑнасем килмешкӗн те питӗ кӑмӑллӑ унта. Сцена та питӗ пысӑк. Залра пирӗн 200 вырӑн, мӗн, пысӑк зал пирӗн. Вот, ҫавӑнпа та пӗр ҫулхине вот Чӑваш наци радион юбилейне пирӗн патра турса ирттерчӗҫ. Вот, тепӗрехинче вот хӑнасене кӗтсе илетпӗр. Тутар, тутар, Татарстанран килчӗҫ, артистсем килчӗҫ. Ӑна та пирӗн патра района килнӗ вӗсем, но пирӗн патра ирттерчӗҫ ӑна. Вот, ҫавӑн пек мероприяти. И вот пӗр-ик ҫул, виҫ ҫул каялла чӑваш тумӗсен, чӑваш тумӗсен праҫникӗ иртрӗ. Унта, мӗнле калас, ӗлӗкхи вӑл 60-70 ҫул каяллахи кӗпесемпеле каждый ҫын, каждыйӑн камӑн мӗнле тумсем пур, ҫавсен фестивалӗ пулса иртрӗ. Вот ҫав фестивальте вара пирӗн, пирӗн вот хамӑр районтан, пирӗн Тутаркасси поселокӗ, поселенинчи Урай Макаҫри Павлова Галина Лазаревна пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ун прабабушкин тумӗсемпеле вӑл тӗлӗнтерчӗ ҫынсене. Тӗлӗнтерчӗ чӑнах та. Ӑшӑ тумсем те пулнӑ унӑн. Чӑваш кӗписем, тӑррисем, ӗлӗкхисем. Пуҫ, пуҫа пуҫ тӑхӑнмалли мӗн тумӗ пурте ӗлӗкхисем пулнипеле вара вӑл мӗне конкурсра кунта ҫӗнтернипеле республикӑна илсе карӗҫ. Унта хӗрӗ те, мӑнучки те пӗрле тӑрса, ӗлӗкхи тумсемпеле тӑрса унта та пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ пире. Хамӑр поселенинчен ҫавӑн пек пӗрремӗш вырӑна тухнишӗн эпир ӑна поддержка пама унта та карӑмӑр ӗнтӗ. Веҫ, пурте. Сирӗнпе калаҫма ҫав тери кӑмӑл, Александра Алексеевна. Тавтапуҫ сире вӑхӑт тупса пирӗн тӗпеле ҫитме пултарнӑшӑн, ҫитме май тупнӑшӑн. Кӑларӑма вӗҫлемелли самант та ҫывхарса пырать. Ҫавӑнпа та сирӗн, тен, салам ямалли шухӑш та пур, тӑван яла та салам ярасшӑн-ха эсир тархасшӑн ирӗк паратпӑр, вӑхӑт паратпӑр сире халӗ. Аха, калас килет. Чӑнах та калас килет. Пӗлтӗр йывӑр ҫул пулнипеле 2021 ҫул вӑкӑр ҫулӗ вӑл. Вӑкӑр ҫулӗнче пурин те питӗ, питӗ ҫирӗп сывлӑх пултӑр, вӑкӑр, вӑкӑр вӑйлӑ выльӑх. Ҫавӑнпа та хамӑн тӑвансене, пӗлӗшсене, ачасене пурне те сывлӑх парас килет, сывлӑх сунас килет. Хампа пӗрле ӗҫлекенсене сывлӑх сунас килет. Хамӑр ял ҫыннисене сывлӑх сунас килет, кам, кам мана куракансене. Пурин, пурин те сывлӑх пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр пурнӑҫра. Пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнмалла пултӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Пирӗн тӗпеле ҫырусем килсех тӑраҫҫӗ. Диана Степанова ҫапларах ҫырса пӗлтернӗ, унпа халь паллаштарас килет. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫул уявне, паллах, паллӑ тӑватпӑр. Килти сӗтел хушшинче тус-тӑвансемпе ларса ирттеретпӗр. Акӑ халӗ нумай пулмасть Кивӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ячӗпе юмах лартрӑмӑр. Эпӗ ҫак юмахра Юрпике пултӑм. Юмӑҫне те паллах яратпӑр, кӑҫатӑ ывӑтатпӑр. Автан маларах тырӑ патне е шыв патне пынине пӑхатпӑр. Ҫиппе-йӗппе те юмӑҫ пӑхатпӑр. Ватӑ асанне калавӗсене тимлесе итлетпӗр. Акӑ халӗ шуйттан туйӗ пуҫланать. Хӑш-пӗр ялсенче ӑна шӗри, ҫветке, камите теҫҫӗ. Ачасем урама тӗрлӗ тумсемпе тӑхӑнса тухса хӑратма тухаҫҫӗ. Ҫынсен килӗсене кӗрсе ташша яраҫҫӗ. Ман шутпа, хамӑр халӑхӑн йӑли-йӗркисене манмалла мар тет. Паллах. Кунта тата Николай Еллин сӑвӑ ҫырса хатӗрленӗ кивӗ ҫӗнӗ ҫул пирки. Кивӗ Ҫӗнӗ ҫул каҫ юмӑҫ пӑхни вырӑнлӑ, татмӑшсем юмӑҫ яраҫ, оракулӗ асамлӑ, ҫак кун йӑвача пӗҫернӗ тус-тӑванпа савӑннӑ, ҫветкесем ҫӳренӗ, хавас купӑс каланӑ, йӑвачапа сӑйланӑ, хуткупӑспа ташланӑ, путек сурӑх ӑнтӑр тесе пӗр ывӑҫ пӑрҫа сапнӑ, чылаях пулччӑр тесе ҫак ялана ырланӑ. Сурхури Нартаван калаҫҫӗ тӗрлӗрен ҫак кивӗ Ҫӗнӗ ҫултан кун тӑсӑлни сисӗнет, ырлӑха шанас килет, ӑнӑҫу пире кӗтет тесе ҫырса пӗлтернӗ Николай Еллин. Питӗ кӑмӑллӑ сӑвӑ. Арина Федотова та хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме васканӑ. Светкине тӗрлӗ тум тӑхӑнса тухатпӑр эпир ҫамрӑксем тет. Тата каҫхине чӳречерен шаккаса мана мӗн пиллен тесе ыйтатпӑр. Кӑна хӗрачасем ыйтаҫҫӗ пулсан сана каччӑ пил тесе тӗтлеҫҫӗ. Пӳртрисем арҫын ачасем вара сарӑ хӗр пил тесе калаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫ юмӑҫ та пӑхатпӑр, витене тухса сурӑх урине те тытатпӑр. Хура сурӑх лексен пулас мӑшӑрӗ хура ҫын пулать. Шурӑ сурӑх лексен вара мӑшӑрӗ сарӑ ҫутӑ ҫын пулать иккен, тесе пӗлтернӗ Арина. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, ҫав тери кӑмӑллӑ сирӗн ҫырусемпе паллашмашкӑн. Ҫак парнене вара Георгий кама паратпӑр-ха, тепӗр хут пӑхса тухатпӑр та. Паллах, сӑвӑсем питӗ нумай. Сӑвӑсем те, ҫырусем те. Ҫырусем те. Ҫавӑнпа Ман, мана ытларах Алина Николаева сӑвви килӗшрӗ, ҫав тери илемлӗ ҫырса панӑ рифмӑсемпе тата хӑй мӗнлерех кӗтсе илнине ҫак ҫӗнӗ ҫул уявне. Апла пулсассӑн, Георгий, эсӗ манпа килӗшетӗн пулӗ ҫак асамлӑ парнене Алина Николаева патне ҫитеретпӗр ҫитес вӑхӑтра. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ телекуракансем. Ҫапла хастар пулнӑшӑн сире те, Александра Алексеевна, тав сӑмахӗ калатпӑр. Паянхи кун сирӗншӗн чӑнласах та ӑнӑҫлӑ ирттӗр. Сирӗн культура ҫуртӗнче ытларах тӗрлӗ мероприятисем пулччӑр. Паллах, вӗсем чӑвашлӑхпа ҫеҫ мар, ытти тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркисене тӗпе хурса та иртчӗр. Ҫапла пултӑр. Пирӗн кӑларӑма вӗҫлемелли самант та ҫывхарса пырать. Георгий, ман шутпа, ҫак йӑла-йӗркесене пирӗн манмалла мар, вӗсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе аталантарса пымалла. Паллах, пирӗнтен кӑна мар, пирӗн ачасене те малаллах вӗрентсе пымалла пултӑр ҫак йӑла-йӗркесене. Малла-малла упрансах пыччӑр вӗсем. Паянхи кӑларӑма ҫак сӑмахсемпе вӗҫлес килет. Хисеплӗ телекуракансем, ҫак йӑла-йӗркесене сирӗн паян ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑршшӗпех аталантарса пымалла пултӑрччӗ. Чӑваш халӑхӗн пирӗн йӑла-йӗрке чӑнах та нумай. Ҫемьепе ирттерекен вӗсене тус-тӑвансемпе ку пӗлтерӗшлӗ мар, чи кирли вӗсене чунра упрани, аталантарса пыма тӑрӑшни. Мӗнех, паянхи кунӗ сирӗншӗн тухӑҫлӑ ирттер. Сирӗн умри ӗҫсем кал-кал ӑнса пыччӑр, пӗр-пӗрне ырӑ сӑмах калама ан манӑр. Ырӑ сӑмах вӑл ҫынна ырӑ тӑвать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Хӑш чухне ырӑ сӑмах калани вӑл эмелрен те хаклӑрах, унӑн хӑвачӗ эмелрен те пахарах. Георгий, эсӗ манпа килӗшетӗн пулӗ? Мӗнех ҫак сӑмахсемпе эфира вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе паян ирхи кӑларӑма эпир ертсе пытӑмӑр Георгий Смирнов тата Юлия Дикова. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.